Khwezani paraffin sisekandobe chaza amaphupho. Mawuphupha uzaba sisangoma, uzophupha uxhensa, uzophupha ugida. Zimpawu ezibonakalisa ukuthi uzaba sisangoma. Uzophupha ufake insimbi, urhintyela, uphupha ufake imfiso, uphupha unxibe neengubo zokuthwasa zamagqirha. Izangoma iyabona ukuthi uzaba sisangoma. Nokuphupha amalwandle, imilambo, inyoka kuthiwa yintlwathi. Ezinye iimpawu ezibonakalisa ubuzaba sisangoma. Uphupha ufake imbola le ibomvu, uqabile ebusweni, yabonakalisa ukuthi sizaba sisangoma. Uphupha abakhwetha, enye impawu ibonakala ukuthi sizaba sisangoma. Omnye uthi umntu wayeyindoda woluka aphinde aphuphe ephinde esoluka. Zezinye iimpawu ezo bonakalisa ukuthi uzaba sisangoma.